Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ib nqe lus. Nqe lus no kuv yuav los tham txog nqe lus hais tias tus neeg ruam thiab tus neeg ntse yom. Qhov no kuv yuav los hais txog qhov hais tias kuv pom peb ib co kwv tij Hmoob na yom, tsis hais nyob rau sab tim ub los yog nyob rau Nplog teb los yog Nyab Laj teb, Thaib teb, qhov twg los xij peem yom. Kuv mus saib hauv sawv daws tej comment ntau ntau na yom, tseem muaj ib co neeg tsis yog tsawg yom uas nws pheej khav nws tus kheej hais tias nws yog neeg ntse na. Mus comment cem lwm leej lwm tus hais tias lawv yog neeg ruam li ub li no. Kuv qhia rau peb kom sawv daws tau paub hais tias tus neeg ruam neeg ntse nws tsis yog nyob ntawm peb txoj kev tuaj cem lwm leej lwm tus yom. Koj txawm yuav qhuas tias koj yog ib tug neeg ntse npaum li cas los peb ntsia qhov koj ua xwb peb yeej paub lawm hais tias koj yog neeg ruam los yog neeg ntse. Ib tug neeg ntse mas lawv tsis lam tuaj cem lwm leej lwm tus ua dog ua dig rau ub rau no li os. Ib tug neeg ntse na tsis lam mus comment cem lwm leej lwm tus hais tias lawv mas ruam npaum ub npaum no no na. Cov neeg ntse lawv tsis muab lawv tus kheej coj los qhuas rau ntiaj teb tias kuv mas yog neeg ntse tshaj plaws no na, lawv tsis ua li ntawd os kwv tij Hmoob os, kom peb nkag siab li ntawd. Cov neeg ntse mas lawv ua dab tsi los lawv coj tus tus coj zoo zoo, nws tsis lam tau lam mus thuam lwm leej lwm tus hais tias lawv mas yog neeg ruam nws yog neeg ntse li ub li no. Li uas kuv pom sawv daws mus comment hauv tej uas Facebook los YouTube los TikTok no na yom. Cov tib neeg uas lawv tsis qhuas lawv tus kheej hais tias lawv yog neeg ntse, tsis txhais tias lawv yog neeg ruam. Tsuas yog lawv tsis nthuav lawv txoj kev ntse kom peb pom, lawv tsis qhuas lawv txoj kev ntse kom peb pom hais tias lawv yog neeg ntse. Ces peb thiaj muaj ib co neeg uas ua ruam tsab ntse no na yom. Twb tsis txawj tsis ntse los nim qhuas qhuas mus comment cem lwm leej lwm tus hais tias lawv mas ruam yus mas ntse no na. Peb ua neeg nyob tsis muaj ib tug ruam tshaj ib tug, tsis muaj ib tug ntse tshaj ib tug yom. Ib tug ntse ib fab, ib tug ruam ib fab. Tsis muaj ib tug neeg twg nws yuav ntse txhua yam no. Txawm tej tug yuav kawm tag doctor los nws tsuas ntse nws dab ntawd xwb na yom. Qhov nws kawm ntawd xwb, tshuav lwm hom nws yeej tsis paub, nws twb tsis ntse no na. Kom nws los ua nws twb ua tsis tau thiab, nws tsuas ua tau txij li qhov nws kawm xwb no na. Ces kuv thiaj hais rau peb hais tias ua tib neeg nyob na yom, tsis muaj ib tug twg uas yuav ntse tag tag, thiab tsis muaj ib tug neeg twg uas yuav ruam tag tag. Es peb tsis txhob los muab tej lus koj ntse kuv ruam no los sib comment sib cav sib ceg hauv tej Facebook, YouTube, los yog txhob los sib cav sib ceg. Tsim nyog peb yuav muab tej kev zoo zoo los mus sib qhia sib hais, yuav ua li cas peb haiv Hmoob thiaj li yuav yog ib co neeg uas vam meej tau mus lawm yav tom ntej. Vim peb txhua tus tib neeg na tsis muaj ib tug twg ruam tshaj ib tug, tsis muaj ib tug twg ntse tshaj ib tug. Yog li ntawd, nco ntsoov sib hlub xwb mog kwv tij Hmoob. Yog leej twg xav hais tias yog no los sib pab share tawm mus. Yog tus twg xav hais tias muaj nuj nqis no los sib cog comment ua kev kawm hauv no xwb, tsis yog peb yuav tuaj sib cav sib ceg, tuaj peb sib tham sib qhia ua kev paub ua kev kawm rau peb sawv daws mus lawm yav tom ntej xwb es peb mam sib ntsib dua. Thov kom sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo.